Chisegi chiegenka n'ugusarwa kw'abana abanyaruka negatie emechando emenene ekoremaria amagenero ase orogongo rw'ogusii. Omosubati Ruth Asiago nigo akwanire mang'ana ega bokong'u ase ensemo ya nyanchonoria buno musakito Polikapukara agutumanyia. Ugusarwa kw'abana chinyaruka chisegi chiegenka negatie ebikoro biri bigendete ko bikogikerirwe emeyensi yaiga ya Kenya uboigo ukuzira kw'ebyombe hamwe n'abasubati naboigo n'abasae nero emirimo y'aba women representative bachoreretwe gokora emeyensi yaiga ya Kenya nakiwekora ritukeriga lya rero amenye bechinseme chiga cha nyanchonoli banyarako bakora umuyega uko mubwatuka Ruth Asiago uyo bwesokire buno oyo mubwo kurwanire kiroge kiga ky'abasubati kurwase county yaiga ya Nyamira bangina twacandikire mono abana baita abandire abacukuru nigo bakoiru basaru bisi tutamanyeti gukwanekerekyo Ruth nigagendere ko bagakuria eiranga mirime yo natikunyara ko bagakuye kora bwikirano nenjire ya moyo gukora chimbo iki cyagendere ko bakikwane kigwasige kabona sorwango rwagusi nabo igo gusira balia bagwenete gusirwa abo buya bamanyakanete asenjira yekenyamuriro na affirmative amangana yaberega ukanwa sengenzo iga saliri abana baiseke ba rules recon evidence no nase baguchi mbali kwe manyanki bagendere babwenta gukora tenga buna abantu bande bagukora abangina tuachayiru mono sana twabire tugoitu na muntu te representative abana bagende school bakore school bakora chi university tunabone county ya Nyamira abana nigo barabangaini abange nigo bakore te university na inde basomberi no bakongu lakini no bare gusiga iga bachandikete gasi chitei ebintu nabyo bitotagete kwanda Nyamira togenda tochu address nigitambakiro abange bagendere ko bagoko boko asibatebire no gusira kwaego chastinsemo nigo korokire kirokererie kiya kyoburayo buyasa mutuko ari bosyo muswati ono muyana bwata mauno kulingana mona tokonyire nka na tuabereka okonyire na bwate byombe binge sana nka okonyire aboro kabarenka okonyire abana chintakana na bwata mauni manene ara akonya abantu banyamira na enda basukume boronga anene mono na twamororire kurukaiga kuna kinete gocha kuna chire achite se taiga twarondwa gukora mangana maya igo twamubikire mutwe egera nyare kogenda asa mangana turuche atari buya egera nyare kuyabeka buya nyina bwase nsemo yaye Asiago nigo achire bolega monekerenga kyaye omugwimene representative asenga kijega musubati jerusha mumanyi asa tebirenga onyerio kokore mireme isaine nigo rolyo abwene tokoburekero ukyo governor unagendere ko bagakuyakira ekoko na manga taraikeranigwa kolende chinga kinjirega 2027 era kara ya kole biya buneta keire na bako gendaki abako tambuke kiwango kende agenda ubu governor chinga kechecho niga abantu baburiwe wesokya chinga ki chikora kiranyara ko bakikobwatwa unenjire ya moyo kweroberia bose babochorio bonene bole bosyo igo abamintongo basaba munyago bwate ebibande bwatu asobonge chikura chikonge yako bwatu atobwata asobonge gingo reporter getasene kya obwanjete kya gatembe kurwasinseme chiga cha nyanchonoria ime ye wade eligoma ebunga yabo getutu bomasabe county ya Nyamira inche gonkoro kwa Polycarp Okara